Gagal Pak. Bapak keren kamu. Itu di mobil Bapak. Tiga 29 ya. 2913. Memang tidak terlalu tinggi yang pernah kita daki, cuma luar biasa ini karena gunung ini belum paling aktif di Pulau Jawa. Ya. Jadi sedikit mungkin tahun 2013 terakhir ya, 2010 kan, 2013. Kita berdoa, tetap kita jangan menyepelekan medan, jangan jangan takabur, jangan jumawa. Kita berdoa, kita menikmati keindahan alam tentang Allah Subhanahu Wa Taala, kita meneladani ayat-ayatnya. Mudah-mudahan perjalanan kita ini diberi keselamatan, kita pulang dengan selamat. Mudah-mudahan kita bisa puncak, kalaupun tidak jangan dipaksakan. Kita berdoa sebelum kita doa mulai. Selesai. Perjalanan kali ini ditemani dengan Mas Badri ya. Mas Badri teman partner sekaligus pemandu kita ya, karena beliau orang sini. Kita harus menjaga kearifan lokal ya Mas, kalau ada apa-apa kita tahu aja. Kita harus menghargai seperti ada hal-hal yang dilarang. Itu saja. Jadi semua kita bilang Allahu Akbar ya. Ketika saya bilang Merapi, takbir ya. Merapi, Allahu Akbar. Hari ini kita pendakian ke Merapi lewat Ciselok dengan beranggotakan 6 orang, ditawar dengan porter 1 orang. Semoga selamat di perjalanan. Salam rimba. Yo, pantang setan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sudah sampai di pintu gerbang pendakian Taman Nasional Gunung Merapi. Jadi kita mulai berdoa dari base camp sampai ke titik pintu gerbang menuju puncak Merapi. Mudah-mudahan perjalanan DJ Adventure pada siang hari ini sukses sampai puncak dan hal-hal yang sifatnya stamina mudah-mudahan tetap prima. Terima kasih. Salam lestari. Oke.
angkat satu. Ini angkat satu berarti. Bonus. Jangan salah bonus. Pos batu belah. Namanya Mandi junub. batu belah. Itu batunya ada terbelah. Makanya dinamakan Ya, jadi ke itulah bayangan. di pos 1 ini kita bertahan dari jatuh ya. Terus gitu ya. Terus ada monyet yang baper yang sudah satu. Ya Juli ya. Jelas kita baru sampai pos 1 nih. Mudah-mudahan kita sampai pos 2 dan sampai puncaknya. sampai di Pasar Bubrah. Jadi ini kenapa dinamakan Pasar Bubrah? Jadi pasar hancur ini. Dulunya bekas pasar apa namanya?
secara apa dari Panoka ini tempatnya tapi diabadikan dengan rasa. Oke teman-teman, ini pos terakhir yang menuju pendakian. Ya, benar, ya. Ya, benar. Oke. Pos pendakian terakhir tapi menuju ke Allahu Akbar. Adelante.